हरिः ओम् नमः सर्वेभ्यः। अद्य कृदन्तप्रकरणस्य स्वाध्यायचर्चापाठः 81तमात् वर्गात् आरभ्य चतुर्णां वर्गाणां स्वाध्यायस्य अद्य अध्ययनं करिष्यामः। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्ति परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। Prarabhamahe. So we have the discussion for class 81, 82, 83 and 84. Tatra 81, class 81, the answers are being given by Shri Shivarama Kulkarni. The class 82 and 84, the answers are being given by Shri Satish Kothari. And for the class 83, the answers are being given by Chandrasekharan Mahoday. All these three volunteers today are actually very active volunteers of Samskrita Bharati. Shivaram Kulkarni works in Samskrita Bharati, Kolhapur, Maharashtra. He participates in lots of activities over there. Satish Kothari ji is a very critical member of Samskrita Bharati, Bengaluru. He was also my student at one point in time, my Sahapati at other point in time when I was teaching at Samskrita Bharati, Bangalore few years ago. And Chandrasekharan Mahoday, he is not just the teacher of Samskrita Bharati, but also a role model for many students over here in the Bay Area, California. So I'm very happy to have all these three over here. I'll hand it over now to Shri Shivarama Kulkarni Mahoday. He can take up the discussion of answers of both the questions. Namaste. You have to unmute yourself. नमस्कार महोदय, श्रूयते न? नमस्ते, श्रूयते। साक्षात् आरम्भं करोमि। अधोदत्तानि निष्ठान्तरूपाणि ससूत्रं साधयत इति प्रथमप्रश्नः। तत्र वद योगक्त उदितः इति रूपं कथं साधितं? वद व्यक्तायां वाचि भवादिगणे परस्मैपदी एषः धातुः अस्ति। अत्र इतसंज्ञा भूत्वा वद इति वद योगत आर्धधातुकस्य सेट् वलादेः इति सूत्रेण अत्र इडागमः भवति। इट् इति आगमः इ तत्र अवशिष्यते। वचि स्वपि यजादीनां किति अनेन सम्प्रसारणम् इग्यण सम्प्रसारणम् इति सूत्रेण तत्र वकारस्य स्थाने तत्र उकारः आगच्छति। उद योग इ योगत उदित इति रूपं तत्र साधितम्। तत्र सामान्यरूपेण वद धातोः उक्तम् इति रूपं प्रायः कुत्रचित् लिखितं दृश्यते। प्रायः सौलभ्यार्थं तादृशं लिखितमस्ति, परन्तु वद धातोः उक्तम् इति रूपं न भवति, उदितम् इति रूपं भवति। वच इति धातोः उक्तम् इति रूपं भवति। गच्छामः। स्फाय योगत स्फित इति रूपं। स्फायि वृद्धौ भवादिगणे आत्मनेपदी एषः धातुः अस्ति। इतसंज्ञा भूत्वा तत्र स्फाय इति रूपं। स्फाय योगत श्विदितो निष्ठायाम् अनेन सूत्रेण अत्र एषः सेट् धातुः अस्ति, किन्तु तत्र इडागम निषेधः। स्फि योगत अत्र स्फि निष्ठायाम् इति सूत्रेण तत्र दीर्घ इकारः तत्र आदेशः भवति। स्पीत इति रूपम्। अत्र यद्यपि इदं सम्प्रसारणकार्यं नास्ति, तथापि तदनुषङ्गेन भवता अग्रिमप्रश्ने एतत् सर्वं लिखितमेव अस्ति। तस्य सम्प्रसारणम् इति संज्ञा दीयते। He has written all this in the next question. Next. शै योगत शैङ् गतौ भवादिगणे सकर्मक अनिट् धातुः अस्ति। शै योगत शै इत्यस्य स्थाने अन्त्य ऐकारस्य स्थाने तत्र आकारः भवति। आदे च उपदेशे अशीति इति सूत्रेण शा योगत अत्र एकाच उपदेशे अनुदात्तात् इति सूत्रेण तत्र इडागम निषेधः। अनन्तरं द्रव्यमूर्तिस्पर्शयोः शः इति सूत्रेण तत्र सम्प्रसारणम् इकारः तत्र आगच्छति। श इ
योगत शीत इति रूपम् हलः इति सूत्रेण तत्र दीर्घः भवति श इति हल अस्ति तस्य अग्रे तत्र सम्प्रसारणात्मक इ इति वर्णः अस्ति तर्हि तत्र दीर्घः भवति अत्र ह्यस्तनवर्गे अपि एकं सूत्रं दृष्टं शः अस्पर्शे इत्यनेन सूत्रेण अस्पर्शः स्पर्शभिन्नः विषयः अस्ति चेत् तत्र नकारः भवति परन्तु अत्र त एव पृष्टमस्ति अतः तस्य सूत्रस्य एकदम अत्र प्रसक्तिः नास्ति केवलं श ईत हलः इति दीर्घे कृते शीत इति भवति so there is no tripadikari over here अग्रे प्र उपसर्गपूर्वक मिद धातुः प्रमेदित इति रूपम् इमिदा स्नेहने एषः सेट् धातुः अस्ति प्र उपसर्गपूर्वक मिद इति संज्ञा भूत्वा अनन्तरं त प्रत्ययः प्रयोग मिद योग त इति संज्ञा कृत्वा तत्र आदितस्य अनेन तत्र इडागम निषेधः प्राप्ते तत्र विभाषा भावादिकर्मणोः इति पाक्षिके तत्र इडागमः भवति प्रयोग मिद योग इ योग त निष्ठा शिङ् श्विदि मिदि श्विदि दृशः अनेन अत्र अकित् भावः अनन्तरं पुगन्त लघुपदस्य च इति सूत्रेण उपदायः इकारः अस्ति ह्रस्व इकारः तस्य तत्र गुणः भवति प्रयोग मिद योग इ योग त प्रमेदित इति रूपं तत्र साधितम् प्रच्छ योगत पृष्ठ इति रूपं प्रच्छ निप्सायां तुदादिगणे अनिट् एषः धातुः अस्ति प्रच्छ योगत इति संज्ञालोपः अत्र मया किञ्चित् दोषः कृतः दोषः नाम मम अवगमनं किञ्चित् प्रक्रिया अनुसारेण आसीत् अत्र एव तुगागमः मया अत्र कृतः आसीत् छे च इति सूत्रेण तत्र तुगागमः तु कृतमासीत् किन्तु अग्रे त्रिपादिकार्यं कृतमासीत् तत्र प्रच्छ अनन्तरं ग्रहिज्या वहिज्या इति सूत्रेण तत्र सम्प्रसारणं भवति सम्प्रसारणाच्च अनेन तत्र पूर्ववर्णादेशः व्रश्य भ्रश्य शः इत्यस्य शकारस्य स्थाने चकारस्य स्थाने अत्र शकारः भवति मूर्धन्यशकारः पुरुषयोगत अनन्तरं त्रिपादिसूत्रं स्तोः श्टुनाष्टुः इति सूत्रेण तत्र टकारः आगच्छति पृष्ठ इति रूपम् तत्र अस्य धातोः विषये किञ्चित् पूर्वमपि मया एकवारम् उक्तमस्ति पुनरेकवारं वदामि this vrajja bhrajja srijam bhraj raj yajraj bhraj chasam that sutram is very peculiar it has a ch plus ch so if you I think I have explained this earlier but let's have a quick revision if you have vrajja bhrajja this one 8 to 36 so the sutra vrajja bhrajja has a ch plus ch over here however this ch plus ch is happening purely because Panini has done the tugagama during the sutra itself this is only ch over there so for example if you see Kashika also says chakaramtanam Siddhanta Kaumudi also says chakaramtanam so the adesha of ch is given only in presence of chak only for the chakara so what happens over here if we clearly go by that path then we have pru plus ta cha asyam sitau kevalam चकारस्य यदि षकारादेशः क्रियते तर्हि तत्र तकारस्य किं भवति इति तत्र प्रश्नः अस्य समाधानं द्वयोः प्रकारयोः आधारेण भवितुम् अर्हति so one you can say that निमित्तापाये नैमित्तिकस्य अपि अपायः so as soon as the ch is gone ta is removed and therefore we just say pru plus ch and ch becomes sh a better phrase instead of using निमित्तापाये नैमित्तिकस्य अपायः is a paribhasha called akruta vyuhaha paniniyaha. Akruta vyuhaha paniniyaha means that if an upcoming bahiranga karya destroys the nimittam of an antaranga karya, then the antaranga karya anticipates change and does not happen in the initial place. And therefore, if we follow that mechanism, it is okay to skip the che step and say by using akruta vyuhaha paniniyaha, we directly jump from pracha do samprasaranam and then do prucha or you can use nimitta paye naimittikasya paya either way is there third possibility which is also discussed at some places is we actually change the sutram itself instead of saying vyajaraja bhraja chasam shaha we say it is a satuk chakara
So we actually consider the whole pair ta plus ch and get it converted to sh. So all these options are possible. I have discussed all these in one of the previous Abhyasa Charcha Varga itself. So any one of them you can follow in this particular context. So this prakriya is correct for now. Agre gachamah. तदेव तकारस्य किं करणीयम् इति विषये बहु क्लेशः अभवत् तर्हि मया तत्र प्रक्रियानुसारेण intentionally I did mistake. I did it first time only at initial stage only. Correct. What he actually did is, as soon as he did a cha, he added a stohosh tunashu iti bhavata krita. तदनन्तरं च प्लस च इत्यस्य व्रजभ्रज इति सूत्रेण तत्र शकारादेशः कृतः. तादृशं नास्ति. व्रजभ्रज इति सूत्रम् 8.2 इत्यत्र, श्चुत्वम् 8.4 इत्यत्र असिद्धम् अस्ति, न दृश्यते. So converting ta to cha is definitely not acceptable. What is acceptable is three things. One, don't do tugagama, that is acceptable. Do the tugagama and retract it, that is also acceptable. Or reinterpret the Vrajabhraja Sutram to say there is a ta plus cha, which eventually will become cha because Panini has used his own rules in his own sutra. So, which is eventually ta plus cha, that is also acceptable. So, any of those three things are perfectly acceptable. धन्यवाद. लच लच योगत लच्छित लच लक्षणे सकर्मक सेट धातु अस्ति. इति संज्ञा कृत्वा लच अनन्तरं क्त प्रत्ययः आर्धधातुकस्य सेट् वलादेः इति सूत्रेण तत्र इडागमः भवति. लच योग इट् योगत छे च इति सूत्रेण तत्र चकारात् पूर्व तकारः तत्र तुगागमः भवति. स्तोश्चुनाश्चुः इति सूत्रेण छुत्वं भवति. लच्छ योग इ योगत लच्छित इति रूपम्. अग्रे गच्छामः. स्थै शब्द संघातयोः अनिट् एषः धातुः अस्ति. प्र तथा सम उपसर्ग पूर्वक स्थै आदेश उपदेशे अशीति इति सूत्रेण तत्र आकारादेशः भवति. त प्रत्ययः प्रयोग सम योगस्थ्या योगत्त तत्र स्थ प्रपूर्वस्य इति सूत्रेण तत्र संप्रसारणं भवति. स्थ अनन्तरं यः इकारः अस्ति तत् यकारः अस्ति तत्र इकारः आगच्छति. संप्रसारणाच्च अनेन तत्र पूर्ववर्णादेशः भवति. पुनः हलः इति सूत्रेण तत्र दीर्घः अपि भवति. प्रयोगसं योगस्ति योगत प्रसंस्थितः इति रूपं. तत्र श्रा योग निच योगत श्रुत श्रा पाके भवादिगणे अनिट् धातु अस्ति घटादिगणे. श्रा योग निच योगत हेतुमति च इति सूत्रेण तत्र निच प्रत्ययः तथा त प्रत्ययः आगच्छति निष्ठा इति सूत्रेण. श्रा योग निच योगत श्रुतं पाके इति सूत्रेण तत्र साक्षात् श्रु इति आदेशः भवति. ऋकारः संप्रसारणात्मक संप्रसारणसादृशः श्रुत इति रूपम्. Uttamam. So I was reading actually somebody's message, so I forgot making a small comment on the previous one. This actually we discussed yesterday's class also, that we have pra plus tyai and pra purvat iti uktamasti atah anyah kopi tatra visargah madhye anumanyate. So we actually discussed this right in yesterday's class. And Shra, you have explained it correctly. Agre gacchama. शुभ योगत शोभित शुभ दीप्तौ सेट धातु अस्ति. शुभ योग त प्रत्ययः तत्र आर्धधातुकस्य सेट् वलादे इति सूत्रेण तत्र इडागमः भवति. शुभ योग इ योगत तत्र उदुपदात् भावादि कर्मणो अन्यतरस्याम् इति तत्र वैकल्पिक अकित् भावः अस्ति. पुगन्त लघुपदस्य च इति सूत्रेण उपदा यः ह्रस्व उकारः अस्ति तस्य तत्र गुणः भवति. शोभ योग इ योगत शोभित इति रूपं भवति. Last one, 10th. अपयोग मृष योगत मृष तितिक्षायां सेट् धातु अस्ति. मृष अनन्तरं तत्र निष्ठा इति सूत्रेण त प्रत्ययः. इत संज्ञा लोपं कृत्वा प्रत्ययस्य अपयोग मृष योग त आर्धधातुकस्य सेट् वलादे इति सूत्रेण तत्र इडागमः भवति. अपयोग मृष योग इ योगत अपमृषत इति रूपम्. तत्र तितिक्षा नास्ति अतः अत्र गुणः अपि अकित् भावः गुणः अपि न भवति. वेरी
We'll go to the next question. Nishtha prakriyayam samprasaranam iti vishayam adhikrutya ekam nibandham likhata. So he has written most of the points, all the points very well. So first he talks about what samprasaranam is. Then he says in which case the savarna grahanam happens or does not happen in case of samprasaranam. So when you say igyana prasaranam, does ik do a savarna grahanam? Yan does a savarna grahanam. Then he quickly walks over the samprasarana prakriya. There will be purva rupa ekadesha, there will be na samprasarane samprasaranam, halaha ityanena dirghadesha bhavati. So very beautifully written 3 points. And then finally, there is a discussion on what happens on samprasaranam, what kind of samprasaranam happens when there is a nishtha pratyay in front, which is the actual answer to the original question. So nishtha prakriyayam samprasaranam, the actual answer is over here in this 4th bullet E. So I'll leave first 3 bullets for people to read and understand on their own. We'll directly jump to the 4th bullet and you can summarize. There is no need to read line by line, like you can just summarize that part based on whatever you have written. I think you also can read because it निष्ठा प्रत्यये परे सम्प्रसारणं साक्षात् मया भवता पीपीटीतः एव स्वीकृतः अस्ति. निबन्धलेखनं करणीयं नाम किञ्चित् मया पूर्वं तत्र लिखितं मम समीपे तत् भवेत् इति कारणेन एव सम्प्रसारणं नाम किं तथा तस्य प्रक्रिया का अस्ति इति. अस्तु निष्ठा प्रत्यये परे so if you want to explain, you can explain the first 3 points quickly also, should not be a problem. No, not required. सर्वे तद्विषये जानन्ति. जानन्ति एव. समयः आगच्छति. So you can start with nishtha pratyay pare आम् निष्ठा प्रत्यये परे सम्प्रसारणं. निष्ठा प्रत्ययः कित् अस्ति, अतः किद् विशिष्ट सम्प्रसारणं मुख्यरूपेण द्वाभ्यां सूत्राभ्यां भवति. वचिस्वपि यजादीनां किति तथा गृहीज्या वहिज्या एतत् सूत्रम् अस्ति. तत्र वचिस्वपि यजादीनां सूत्रेण 11 धातवः तत्र प्रोक्ताः सन्ति. तथा द्वितीयसूत्रेण 9 धातवः प्रोक्ताः सन्ति. एतेषां सर्वेषां कित् प्रत्यये परे सम्प्रसारणं भवति. निष्ठा प्रत्यये परे धातु विशिष्टं सम्प्रसारणम् अपि भवति. कुत्रचित् सम्प्रसारणं न दृश्यते, परन्तु तादृशी एव प्रक्रिया तत्र दृश्यते. प्रथमं सूत्रमस्ति स्फायः स्फि निष्ठायाम्. अनेन स्पाय वृद्धौ इति धातोः स्पि इति आदेशः निष्ठा प्रत्ययोः परयोः भवति. यद्यपि सम्प्रसारणम् इति अत्र साक्षात् उक्तं नास्ति, तथापि सम्प्रसारण सदृशः विधि एव तत्र दृश्यते. तत्र दीर्घ इकारः तत्र दृश्यते. एतत् सम्प्रसारण विधायकं कार्यम् इति पद्धत्या वयं स्वीकर्तुं शक्नुमः. अनन्तरं स्थै तथा ष्टै शब्दसङ्घातयोः भवादिगणे एतौ द्वौ धातुः प्र उपसर्गेण सह यदा प्रयुज्यते तदा निष्ठा प्रत्यये परे धातु विशिष्टं सम्प्रसारणं भवति. येन प्रस्थित इति रूपं तत्र भवति. अन्येन उपसर्गेण सह प्र उपसर्गः अस्ति चेत् अपि यकारस्य स्थाने इकारः भवति इत्यर्थः प्रपूर्वस्य इति शब्दस्य. अतः प्रयोगसं योगस्थै योगत्त इति स्थिते प्र संस्थितः इति रूपं भवति. अधुना एव वयं दृष्टवन्तः. उपसर्गः नास्ति, तथा प्र उपसर्ग विहाय अन्य कोऽपि उपसर्गः अस्ति चेत् सम्प्रसारण विधायकं कार्यं तत्र न भवति. उदाहरणम् अस्ति स्थै योगत्त इति स्थिते तत्र उपसर्गः कोऽपि नास्ति. स्थान तथा समयोगस्थै योगत्त प्र उपसर्गः तत्र नास्ति, अन्य उपसर्गः तत्र अस्ति, तर्हि संस्थान इति रूपं तत्र सिद्ध्यति. सम्प्रसारणात्मक कार्यं तत्र न दृश्यते. शै गतौ प्रपूर्वस्य, राइट? प्रपूर्वस्य. अग्रे गच्छामः. तृतीयं शै गतौ अनिट् एषः धातुः अस्ति. अस्य धातोः सम्प्रसारण विधायकानि 3 सूत्राणि तत्र विद्यन्ते. द्रव्यमूर्तिस्पर्शयोः शः. अनेन द्रव्यकाठिन्यं नाम द्रव्य घनीभूतं भवति इत्यर्थः. स्पर्श तथा स्पर्शः एतयोः अर्थयोः निर्देशार्थम् अस्य धातोः सम्प्रसारणं भवति. नाम विशिष्टस्थितिमध्ये एव अत्र सम्प्रसारणं भवति. द्रव्यकाठिन्यम् इति अर्थे शीनं घृतम् इति प्रयोगः अस्ति. तर्हि
एवमेव स्पर्शः इति अर्थे शीतः वायुः इति प्रयोगः भवितुम् अर्हति। अग्रिमं सूत्रमस्ति प्रत्येश्च। अनेन सूत्रेण प्रति उपसर्गपूर्वकस्य शयि धातोः नित्यं सम्प्रसारणं भवति। प्रस्थित वा प्रस्थिम इति रूपे अत्र भवतः। अन्तिमसूत्रमस्ति विभाषाभ्यपूर्वस्य। अनेन अभि तथा अव उपसर्गपूर्वकात् शयि धातोः त प्रत्यये परे सम्प्रसारणं तत्र विकल्पेन भवति। अभिशीन इति तत्र शब्दः सिद्ध्यति। Next, both points. हाँ, शयि पाके अस्य धातोः निजन्तात् अनिजन्तात् निजन्तं भवेत् वा अनिजन्तं भवेत् त प्रत्यये परे श्रु इति आदेशः भवति। श्रुतं पाके इति सूत्रेण एतदपि सम्प्रसारण सदृशं कार्यमस्ति। तत्र ऋकारः तत्र दृश्यते, तस्य समावेशः इण् इति प्रत्याहारे तत्र अस्ति। प्या वृद्धौ इति धातु निष्ठाप्रत्ययोः परयोः प्याय पि इति अनेन पि इति आदेशः भवति। इयं विभाषा अस्ति। उपसर्गभिन्नस्य विषये एव अयम् आदेशः क्रियते इत्यर्थः। अनेन पीन इति प्रयोगः सिद्ध्यति। अत्र आङ् पूर्वस्यान्धुधसोः इति वार्तिकेन अन्धुः नाम कूपः तथा उधस् क्षीरक्षयः एतयोः अर्थयोः आङ् उपसर्गस्य उपस्थितौ अपि सम्प्रसारणं कृतं दृश्यते। आपिनः अन्धुः इति तस्य उदाहरणं प्या धातोः। उत्तमं, सम्यक् रूपेण उक्तानि सर्वाणि उत्तराणि। धन्यवादः। धन्यवादः। अग्रे गच्छामः। I'll unmute Satish ji. Namaste. Namaste, श्रूयते वा? श्रूयते. You have some question on Vrajya Bhrajya Sutram. You can ask that first and then. न अत्र भवान् यत् उक्तवान् तुगागमयुक्तं चकारः इति भवान् उक्तवान् खलु? तद् यदि तत्र स्तोश्चुनश्चु इत्यनेन तकारस्य चकारं प्रथमं क्रियते तर्हि त्रिपादीसूत्रानन्तरं पुनः तत्र सपादसप्ताध्यायीं प्रति गन्तव्यं शक्यं वा गमनम्? कुत्र कस्मिन् सन्दर्भे? न अत्र सूत्रे च प्लस् छ इति अस्ति। तस्य अर्थः कीदृशः स्वीकरणीयः? तत्र अर्थद्वयं भवितुम् अर्हति। प्रथमं तु मूलरूपेण केवलं छकारः एव सूत्रे आसीत्, परन्तु सूत्रं पाणिनिना सम्पूर्णरूपेण निर्मितं खलु। सूत्रं यदा रूपेण निर्मीयते तदा अत्र ह्रस्वस्वरः अस्ति। छे छ इति सूत्रे तुगागमः भवति। छकारस्य सूत्रनिर्माणे तुगागमः भवति। उत्तमं। तत्र मूलरूपेण केवलं छ एव अस्ति, सूत्रनिर्माणे तुगागमः भवति इति एकः पक्षः इति सामान्यरूपेण स्वीकृतः पक्षः। परन्तु तत्र कश्चन गौणपक्षः अपि अस्ति। तत्र सूत्रे मूलरूपेण तकारः अस्ति इति तत्र द्वितीयः पक्षः। मूलरूपेण तकारः अस्ति चेदपि अन्ते चकारः एव भवेत्। अतः केवलं च प्लस् छ इति दृश्यते चेत् मूलरूपेण चकारः अस्ति, नो चेत् मूलरूपेण त प्लस् छ अस्ति इति अस्माभिः ज्ञातुं न शक्यते। अस्यां स्थितौ व्याख्यानमेव शरणं। तत्र व्याख्यानेषु किमुच्यते? अत्र केवल छकारः अस्ति, उभयत्र उच्यते छ शान्तयोः तथा अत्र आशिका इत्यत्र छकारान्तानाम् इति उच्यते। एकः पक्षः अस्ति, कुत्रचित् सतुक् छकारः कुत्रचित् लिखितमस्ति प्रायः कस्मिंश्चित् व्याख्याने। सो तत्रस्मात् एव मया सः पक्षः गृहीतः। परन्तु कस्मिंश्चित् अपि पक्षे अत्र छ प्लस् छ भवेत्। सत्यम्? अस्तु, प्रारभामहे। उत्तमम्। 82 will go to 82. We'll come back to you again for 84. प्रथमः प्रश्नः अस्ति, संक्षेपेण उत्तराणि लिखितं। तत्र प्रथमः भागः अस्ति, मज्ज धातोः अन्त्यात् पूर्वं नुमागमः क्रियते किमर्थं? सामान्यतः नुमागमः मिदचोन्त्यात् परः इत्यनेन अन्त्यात् स्वरात् परः आगच्छति। तर्हि अत्र मज्ज धातोः नुमागमः करणीयः चेत् म अ स ज इत्यत्र मकारात् मकारोत्तरात् यः अकारः अस्ति
तस्य अनन्तरं यदि वयं नुमागमः कुर्मः तर्हि मग्न इति अनिष्टं रूपं भवति, परन्तु भाषायाम् इष्टं रूपमस्ति मग्न इति। तत्तु केवलम् एकेन एव उपायेन साधयितुं शक्यते। तद् नुमागमः जकारात् पूर्वमेव यदि आगच्छति तदा एव तस्य इष्टं रूपं सिद्ध्यति इति कारणात् अन्तिमं जकारात् पूर्वमेव नुमागमः करणीयः इति निर्णयः। तत्र निष्ठाप्रक्रियां विहाय अन्यासु प्रक्रियासु तु सामान्यरूपेण अन्त्यात् अचः परः नुमागमः क्रियते चेदपि न दोषः, परन्तु सर्वत्र एकया एव पद्धत्या प्रक्रिया लेखनीया इति सामान्यरूपेण उत्तमः विचारः। अतः सर्वत्र अनेन प्रकारेण अन्त्यात् पूर्वं नुमागमः क्रियते चेदपि, नो चेत् अन्यासु प्रक्रियासु मिदचोन्त्यात् पर इत्यस्य प्रयोगं कृत्वा अस्यां प्रक्रियायाम् अन्त्यात् पूर्वं नुमागमः क्रियते चेदपि न दोषाय, केनपि प्रकारेण कर्तुं शक्यते। अस्तु। द्वितीय अनन्तरं ग्रह उपादाने धातोक्तप्रत्ययान्तरूपं ससूत्रं साधयत। मया अत्र सर्वं लिखितमस्ति, परन्तु अत्र मुख्यं सोपानमस्ति ग्रह इत्यस्य सम्प्रसारणेन गृह इति रूपं सिद्ध्यति। अनन्तरं ग्रहो अलिटि दीर्घः इत्यनेन दीर्घः भवति, गृहीतः इति रूपं सिद्ध्यति। प्रक्रिया the only dhatu in the dhatu patha where the ida ikara gets dirghadesha, specifically in the nishtha pratyaya. There are two sutras. You have graholiti dirghaha and you have vrutova, immediate next sutra. Bunch of sutra, so through these two sutras, bunch of dhatus, the idagama will become dirgha. But for the second sutra, there is no prasakti of that sutra in nishtha prakriya. वृतो वा इत्यनेन सूत्रेण ये केपि धातवः गृह्यन्ते तेषां विषये निष्ठा प्रक्रियायाम् इडागमः न भवति। अतः इडागमस्य दीर्घादेशः इत्यस्मिन् विषये यद्यपि अष्टाध्याय्यां द्वे सूत्रे पाठिते स्तः, तथापि निष्ठा प्रक्रियायाः विषये तत्र द्वितीयसूत्रस्य प्रसक्तिरेव न भवति। अतः केवलं प्रथमं सूत्रं, प्रथमे सूत्रे एकः एव धातुः ग्रह उपादाने इति। अतः संपूर्णां निष्ठा प्रक्रियां स्वीकुर्मश्चेत् एकमेव इदम् उदाहरणं इडागमस्य दीर्घादेशः। अग्रे अनन्तरं तृतीयः प्रश्नः अस्ति कृतश्च इति वक्तव्ये उपधायाश्च इति वचनं वैचित्र्यार्थम् इति न्यासकारस्य वाक्यस्य आशयं स्पष्टीकुरुत। Give me 1 minute. Somebody is asking a question. Why is idagama done first and then samprasaranam done after that? I don't know if that is the question, because that is how our flow chart is. You should thoroughly follow the flow chart. Step number 6 is idagama. Step number 7 is angakaryam. In the step of angakaryam, there is checha and dirghat, and then there is atidesha, and then there is samprasaranam, and so on. So it's a high time. I have seen many people making mistakes, not following the flow chart diligently or seriously. Please religiously follow this flow chart. We have to do idagama first. Before that, we have to do upapada samasa. Before that, we have to do transformations in the dhatu. All these steps have to be thoroughly followed. Sorry to disturb, but this was an important point. Many people, even if somebody had asked, many people could have had this question. Agre gachama. Sorry. No, this is किञ्चित् अधः गच्छतु महोदय। कृतश्च इति वक्तव्ये किल? कृतश्च वदतु। एतस्मात् सूत्रात् पूर्वं सूत्रमस्ति ऋत धातोः अनेन दीर्घऋकारस्य अङ्गस्य धातोः इकारादेशः भवति इत्यस्मात् सूत्रात् साक्षात् अनन्तरम् उपधायाश्च इति सूत्रं वर्तते। अत्र ऋतयित् धातोः एतानि पदानि अनुवर्तन्ते, तेन सूत्रस्य अर्थः एवं भवति यस्य धातोः उपधायां दीर्घऋकारः वर्तते तस्यापि दीर्घऋकारस्य इकारादेशः भवति इति। परन्तु एतादृशः केवलम् एकः एव धातुपाठे वर्तते,
कृत संशोधने इति। तर्हि अस्मिन् सूत्रे उपधायाश्च इत्यस्य स्थाने महर्षि पाणिनि कृतश्च इति उपादेक्षत् चेदपि तत् पर्याप्तम् अभविष्यत्। किमित्युक्ते तद् अल्पाक्षरं भवति कृतश्च इन्स्टेड् आफ् उपधायाश्च। परन्तु महर्षिणा पाणिनिना उपधायाश्च इति उपदिष्टम्. So why he has used that longer route, nobody is able to decipher. So Nyasakara just says it may be for Vaichitrya iti. Tavadeva asmakam Nyasakara just he guessed that it may be for Vaichitrya, nothing more. I mean, he doesn't give any more. Vaichitrartham basically simply means that that's some like weird case or speciality or like deviation from the normal form. It's just basically, he says there is no reason for that. Agree. Vakroshadainya. वाक्रोशदैन्यः इति कीदृशी विभाषा अस्ति स्पष्टीकृता। निष्ठायाम् अन्यद् अर्थे इति क्षी धातोः ण्यत् प्रत्यय भिन्नार्थे इत्युक्ते भावकर्मणि अर्थौ विहाय अन्येषु अर्थेषु यदा निष्ठा प्रत्ययो विधीयते तदा क्षी धातोः अङ्गस्य दीर्घः भवति। एवं स्थिति यदा कृदन्तेन आक्रोशः उत दैन्यम् इति अर्थः विधीयते तदा एषः दीर्घादेशः वाक्रोशदैन्ययोः इति सूत्रेण विकल्पेन भवति। एषः विकल्पः निष्ठायाम् अन्यदर्थे इति सूत्रेण प्राप्तायां स्थितौ विशिष्टे अर्थे एव भवति, अतः एषा प्राप्तविभाषा अस्ति। उत्तमं. सो प्राप्तविभाषा मीन्स पूर्वं प्राप्तः इदानीं विकल्पः. अप्राप्तविभाषा मीन्स पूर्वम् अप्राप्तः इदानीं विकल्पः. द वर्ड इटसेल्फ गिव्स आउट द मीनिंग. पूर्वं किमपि 100% प्राप्तमस्ति, इदानीं विभाषा भवति, दैट इज प्राप्तविभाषा. पूर्वं किमपि 0% प्राप्तमस्ति और 100% अप्राप्तमस्ति, इदानीं 50% प्राप्तं 50% अप्राप्तं भवति, दैट इज अप्राप्तविभाषा. अन्तिमं 5th. अनन्तरं निष्ठायां सेटि इति सूत्रं सोदाहरणं विवृणतः। सूत्रस्य अर्थः अस्ति निच् अथवा णिङ् प्रत्यये परे निष्ठा प्रत्ययस्य इडागमः भवति चेत् निच् उत णिङ् प्रत्ययस्य लोपः भवति। अहम् एकं धातुम् अत्र चितवान्, चुर इति, चुरादि उभयपदी सकर्मकः। अत्र चुर प्लस् निच् अनन्तरं चुर प्लस् णिच तस् प्रत्ययस्य इकार विहाय चुर प्लस् इ भवति चोरि। एषः धातु सनाद्यन्त धातवः इत्यनेन धातुत्वं प्राप्नोति। अनन्तरं चोरि प्लस् त निष्ठा प्रत्ययः विधीयते, अनन्तरम् इडागमः भवति। तर्हि चोरि प्लस् इ प्लस् त अत्र निष्ठायां सेटि इति सूत्रेण चोरि इत्यस्य यः निच् प्रत्ययेन इकारः प्राप्तः अस्ति तस्य लोपः भवति, तेन चोरित इति इष्टं रूपं सिद्ध्यति। निष्ठा प्रत्ययस्य इडागमस्य लोपः न भवति. दिस इज ऑल कंप्लीट. न चोरि इत्यत्र यत् निच् प्रत्ययेन प्राप्तः इकारः अस्ति तस्य लोपः भवति. करेक्ट. I thought you said the reverse way. चोरी इत्यत्र णिच् नो चेत् णिङ् प्रत्ययस्य. You have actually written it. My mistake. You have written it correctly. णिच् और णिङ् प्रत्यये परे निष्ठा प्रत्ययस्य इडागमः भवति चेत् णिच् उत णिङ् प्रत्ययस्य लोपः भवति. It's written णिच् लोपः. Agree. द्वितीयः प्रश्नः. By the way, one point to mention, it's good actually you wrote णिच् and णिङ्. There is only one dhatu that gets णिङ्, kame णिङ्, that's it. And that dhatu also can be quoted as an example for nishtayam seti. So nishtayam seti, the previous sutram is णेर नीति, इदानीम् अस्ति nishtayam seti. When we say णि, the most common thing that comes to our mind is णिच्, because everywhere there is णिच् spread across. But there is also णिङ्, which is single dhatu in the entire dhatu patha. Kama dhatoho kame णिङ् ityanena णिङ् pratyayah bhavati. That is also included in both the sutras. णेर नीति. तस्मिन् समये कान्त अथवा कामित इति रूपद्वयं भवति. हा, कान्त, उत्तमं. कान्त अथवा कामित इति रूपं भवति. सत्यम्. अग्रे.
किमर्थं तत्र आर्धधातुकस्य विवक्षायाम् आयादयार्धधातुके वा इत्यनेन सह विकल्प्यते. So ning आम्. pratyay, if it undergoes a vikalpa in the sense if it doesn't come, then it will be kanta. If you get the ning pratyay, then exactly the same steps will come up. Instead of chorita, you will get kamita. Correct. Agree. That also reminds me, I think Dhatu Rupa Nandini or one of those Krudanta Rupamala, one of them gives the form as Kamita, which is typing mistake. I spent like hours on trying to think why it is Kamita, but eventually I realized that it is a typing mistake. The small Aswadirgha mistakes, we never know whether they are typing mistakes in the book or they are actual, correct forms. So like for example, Gama and Vul Pratyay, whether it is Gamaka or Gamaka is the typical point of confusion. Anyway, agre gachamah. अग्रे हलः इत्यस्य सूत्रस्य विवरणं सोदाहरणं लिखित्वा दलकृत्यं प्रदर्शयति. हलः सूत्रमस्ति, तस्य अनुवृत्ति संप्रसारणस्य दीर्घः अधिकारः अङ्गस्य. तर्हि सूत्रं सम्पूर्णं सूत्रं भवति हलः संप्रसारणस्य अङ्गस्य दीर्घः भवति. इत्युक्ते हल वर्णात् यदि परः यदि संप्रसारणनिर्मितः वर्णः तस्यैव अङ्गस्य अन्ते भवति तर्हि तस्य अन्तिमवर्णस्य दीर्घः भवति. अत्र मया उदाहरणं दत्तमस्ति ज्या प्लस् त. ज्या वयोहानौ धातुः अस्ति. ज्या प्लस् त इत्यनेन I have split the ja in the वर्णविच्छेदं कृत्वा ज य आ त. अत्र यकारस्य सम्प्रसारणाय कृते इकारः भवति. अनन्तरम् इकारः आकारः तयोः संप्रसारणच्च इत्यनेन पूर्वरूपं भवति ज इत. अत्र तः एषः प्रत्ययः निष्ठा प्रत्ययः. तर्हि धातोः केवलं ज इ एतत् इ एषः इकारः सम्प्रसारणं कृत्वा आगच्छति. सः अङ्गस्य इत्युक्ते त प्रत्ययस्य अङ्गस्य अन्तिमः वर्णः अस्ति. सः हलात् परः अस्ति, जकारात् परः. अतः तस्य हलः इति सूत्रेण दीर्घः भवति, जीत इति रूपं सिद्ध्यति. अनन्तरं दलकृत्ये हलः इति किम्? एतत् वेण धातु अत्र ऐ थिङ्क् हलन्त भवेत् प्लस् त. अत्र उ इति हलः I mean it is in the beginning itself. Verb becomes u, that is in the beginning. There is no hala before hal, the varna before u, so dirgha na bhavati. Anantaram angasya iti kim? Atra same, this one we add upasarga nir, so nir plus veya. Atra वेय इत्यत्र यः वकारः अस्ति तस्य उकारः भवति, परन्तु सः उकारः रेफात् अनन्तरम् अस्ति, परन्तु सः रेफः धातोः नास्ति, उपसर्गस्य अस्ति. अतः अङ्गस्य एव यत् निष्ठाप्रत्ययस्य अङ्गं केवलं वेय इति धातुः अस्ति. तेन कारणेन एतत् सम्प्रसारणं न भवति. सम्प्रसारणम् इति किं? So that I mean the ikaraha, it should have been obtained by samprasaranam. So G plus the atra I varna samprasaranaka saudhyaka nasti. It is not I mean obtained by the process of samprasaranam, so not possible. अनन्तरम् अन्तिमस्य इति किं? व्यच इति धातोः वकारस्य उकारः यः भवति, सारी इकारः भवति, सः अन्तिमः नास्ति, तस्य अनन्तरं चकारः अस्ति. अतः अत्र अपि विचित इति रूपं भवति, तस्य इकारस्य दीर्घः न भवति. उत्तमं, धन्यवादः. सम्यक्रूपेण उक्तानि. We'll get back to you for homework number 84 once again. Let's go to homework number 83. Chandrasekharan Mohoday. Namaste. Namaste.
श्रूयते वा? श्रूयते। अस्तु, प्रश्नः अस्ति, रूपाणि ससूत्रं साधयत इति। शासु इति धातुः क्त प्रत्ययः, शास् प्लस् क्त, शिस् आकारः इकारः प्राप्यते शास इदङ्घलोः इति, तत्र इदा इद् इति ह्रस्व इकारादेशः भवति आकारस्य हल् परे। तर्हि अनन्तरं त्रिपाद्यां शासि वस गसीनां च इत्यनेन शकारादेशः, सकारस्य शकारादेशः, अनन्तरं ष्टुत्वं भूत्वा शिष्ठ इति रूपं। द्वितीयमस्ति वि लघि क्त प्रत्ययान्तः। तर्हि तत्र लघि धातुः उपतापे इति अर्थे एव तत्र अनिदितां इदितोनं धातोः इत्यनेन नुमागमः लङ्, अनन्तरम् आर्धधातुकस्य इडालादेः इदानीम् अनेन इडागमः, अनन्तरम् अनिदितां हल उपदायाः किनिति इत्यनेन नकारस्य नुमागमस्य लोपः, नकारस्य लोपः। तद् तु अनिदितां न लोपे अत्र लङ्गी कम्प्यो उपताप शरीर विकारयोर् उपसङ्ख्यानं कर्तव्यम् इत्यनेन वार्तिकेन तत् नकारलोपः। तर्हि विलगित इति रूपम्। तत्र धातु इदित् अस्ति, अतः सामान्यरूपेण अनिदिताम् इत्यस्य प्रसक्तिः नास्ति। तत्र वार्तिकं विशेषरूपेण दत्तमस्ति। अनिदितां विषये यः न लोपः सः न लोपः लघि इत्यस्य विषये, लङ् इत्यस्य विषये, कम्प इत्यस्य विषये विशिष्टयोः अर्थयोः ग्रहणं क्रियते चेत् भवति। अतः उपतापे इत्येव अर्थे अत्र नकारलोपे कृते विलगित इति सिद्ध्यति। So there cannot be iditonam dhatoh and aniditam halopadaaya kiniti in very that cannot happen because in that can never happen. Yes, if it is iditonam dhatoh, you cannot have aniditam halopadaaya kiniti. So in very few cases like this, only two, only aniditam nalope langi, only one langi and other kampi, that's it, no other case. There could be other ways of getting numagama. So numagama can be present directly in the upadeshika form all the way from the dhatu patha, or numagama can be introduced by other cases like mastina shor jhali, numagamaha bhavati. So if numagama happens by some other route, it is possible to get it out by aniditam halopadaya kiniti. If the numagama is present all the way in the upadeshika form, you can get rid of it by aniditam halopadaya kiniti. Parantu iditonum dhatu ityanena praptah numagamaha अस्य सूत्रेण निरूप्यते। संशोक्त तत्र शो इति धातुः समीपिपु इति उपसर्गः कृतप्रत्ययान्तः। तत्र शा इति आदेशोपदेशे शिति इत्यनेन आकारादेशः, अनन्तरं शाचोर् अन्यतरस्याम् इत्यनेन शति शतेः इत्वं व्रते नित्यम् इति वक्तव्यं। तत्र व्रते इति अर्थे तत्र नित्यं इकारादेशः। Shamshita is meaning is vrata there. So I think I don't remember. Kashika gives Brahmana something. I don't remember now the thing. So then Samshita Brahmana is the one who has following the rituals or whatever religious activities very sacredly. That's vrate niyam kinchit kashtam tena swikrutam asti etadrisha artha. Tarhi Samshita iti rupam. There is, what is this vapadantasya? There is no vapadantasya here. Vapadantasya is for chartvam. There is no chartvam over here. So it's just anunasikasya yahi parasavarnaha. But this is not yai. So it's just anuswar, right? Monuswara, that's it. There is nothing happening over here. Yeah, there is no yai varna. Yai is antasthas, hakara and first five. Up to kapai. Okay. Right. Okay. Nitvara iti dhatuः तत्र भावे आदिकर्मणे च विवक्षायाम् एतदस्ति त्वर् प्लस् त तत्र इत इति इडागमः आदितस्य इत्यनेन नित्यम् इण् निषेधः प्राप्ते विभाषा भावादिकर्मणोः इत्यनेन विकल्पेन इट् प्राप्तिः भवति तत्र आदिकर्मणि भावे आदिकर्मणि च तर्हि त्वरित इति रूपम्। इदानीं मव् इति धातुः तत्र यद्यपि मव् सेट् अस्ति तथापि काशिकाकारस्य मतेन निष्ठायाम् अस्य इण् निषेधः भवति।
निष्ठा प्रत्यये च परे अस्य अकारवकारयोः ऊडादेश उट् इति आदेशः भवति तर्हि मूत इति एतत्तु काशिकाकारस्य मतेन मूत इति रूपं सिद्ध्यति। इदानीं सूत्राणाम् एकवाक्येन अर्थं लिखित्वा दलकृत्यं लिखत इति। अनुनासिकस्य क्विजलोः किञ्ति इति रूपम् इति सूत्रं। तत्र अनुनासिकान्तस्य अङ्गस्य अधिकारे अस्ति उपधायाः दीर्घः भवति क्विप् प्रत्यये परे झलादि कित्नित् प्रत्यये च परे। तर्हि क्विजलोः इति जलोः इति कित्नित् इत्यस्य विशेषणमस्ति। तत्र क्वित् इति क्विप् प्रत्ययः परे। तत्र अनुनासिकस्य इति किम् अत्र पक्ववान् इति पच् धातुः तत् अनुनासिक अन्तम् अङ्गं नास्ति तर्हि तत्र न भवति उपधायाः दीर्घः। जलोः इति किं तत्र झल् आदिप्रत्ययः भवितव्यम्। अत्र गम्यते इत्यनेन जलादिप्रत्ययः नास्ति तर्हि तत्र न भवति। किङ् इत्यनेन इति किम् इत्युक्ते तत्र कित्नित् प्रत्ययः भवितव्यं। तत्र गन्ता इति तत्र तृच् इति प्रत्ययः तत्र कित्नित् प्रत्ययः नास्ति तदर्थं गन्तारन्ता इति। राल् लोपः एतदपि तत्रैव क्वि झलोः जलादि अनुनासिक अस्तु क्विप् प्रत्ययः अपि च जलादिः अनुनासिकादिश्च प्रत्यये परे। अत्र कित्नित् इति नास्ति। रेफात् परस्य छकारस्य वकारस्य च लोपः भवति क्वि प्रत्ययः अस्ति चेत् अथवा जलादि प्रत्ययः अस्ति चेत् अथवा अनुनासिक आदि प्रत्ययः अस्ति चेत्। रात् इति किं तत्र पृच् इति धातुः तत्र चकारः पृच् इति धातोः रेपः नास्ति तर्हि एतेन सूत्रेण न गच्छति चकारः। अपि च दिव् इति दिव् इति धातुः दिवादिगणस्य प्रथमधातुः तत्रापि वकारः अस्ति परन्तु तस्य पूर्वं रेफः नास्ति। एतौ द्वौ धातु तत्र उदाहर्यते। अपि च छ्वोः इति किं अत्र स्फूर्घ्न इति स्फूर्ज इति स्फूर्जः इति धातुः स्फूर्ज् इति धातुः ओदितश्च इत्यनेन निष्ठानत्वे णत्वे च अत्र णत्वमपि भवति स्फूर्घ्नः इति भवति रूपं। तत्र छ्वोः इति भवितव्यम् अथवा अन्ये वर्णाः सन्ति चेत् तत्र लोपः न भवति। झलोः इति किं मूर्च्छ्यते अपि च तूर्व्यते इति। तत्र झल् आदिप्रत्ययः नास्ति तत्र यकारादिप्रत्ययः अस्ति। अनिदितां हल उपधायाः किङिति इति सूत्रं। तत्र हलस्य विसर्गः न भवितव्यम्। येषां हलन्तधातूनां ह्रस्व इकारस्य इत्संज्ञा नास्ति तेषाम् उपधायां नकारः अस्ति चेत् अत्र प्रथमं हलन्तधातुः भवितव्यम् अपि च ह्रस्व इकारः इत्संज्ञा नास्ति इत्संज्ञा न भवितव्यम्। अनिदिताम् इति अस्ति। महोदय, you have to use tritiya when you say bhavitavyam. Dhatu na bhavitavyam. Itsanyaya bhavitavyam. इत्संज्ञया भवितव्यम्। Correct? येषां इत्संज्ञा यदि हलन्तः हलन्तेन भवितव्यम् अपि च ह्रस्व इकारस्य इत्संज्ञया भवितव्यं न भवितव्यम्। अपि च तेषाम् उपधा नकारस्य उपधायां नकारः अस्ति चेत् तस्य नकारस्य लोपः भवति कित्नित् प्रत्यये परे। तर्हि अनिदिताम् इति किं तत्र अनिदिताम् इति किम् इत्युक्ते तत्र वी केन् ईजिली टेक् एन् इदित् धातुः एण्ड् ब्रिङ्ग् अप् एन् एक्साम्पल् हियर्। वन्द् इति धातुः इदित् अस्ति वन्दिता वन्द्यते इति सूत्रम् इत्यत्र न भवति। अपि च हलः इति किं सो वी केन् टेक् अजन्त धातुः नि इति धातुः स्वीकृतः तत्र। अनन्तरम् उपधायाः इति किं so we have to take a dhatu where the nakara is not in the upadha. So here nad nakh iti dhatuh svikritah tatra nakarah adau asti na tu upadayam. Api cha kitnit iti kim, so we have to take a trich pratyaya is very commonly taken.
सो ध्वंसिता इति अत्र अस्ति। अनुदात्तोपदेशवनतितनोत्यादीनाम् अनुनासिकलोपो झलिकिङति इति। तत्र अनुनासिक अन्त अपि च अनुदात्त उपदेश. So this अनुदात्त उपदेश, we have to go to the dhatu pata and look at all the अनुदात्त उपदेश which is if अनुदात्त स्वरा अस्ति वा इति. अनुनासिकान्त अनुदात्त उपदेश धातोः वन धातोः अपि च अनुनासिकान्त तनादि धातोः च अनुनासिकस्य लोपः भवति झलादि किट्नित् प्रत्यये परे. So we can take one by one. अनुदात्तो उपदेश वनति तनोत्यादीनाम् इति किम् iti. First we have to take the अनुदात्तोपदेश is only it's applicable, so we have to take any other thing. It's udattopadesha we can take. So shanta danta iti dhatu udattopadesha, so we can take that as an example. Anunasikasya iti kim, so it should be anunasika anta, so we can take bhaj iti dhatuh bhaktaha iti ityasmin dhatu tatra bhaj dhatuh anunasikantah nasti. Jali iti kim, again we can take yakaradi dhatuh कर्मणि रूपं गम्यते रम्यते इति. अपि च कित्नित् प्रत्ययः किम्, as I previously said, त्रिजन्त रूपाणाम् अपि च तव्यद् अन्तरूपाणाम् उदाहरणं दातुं शक्नुमः वयम्. ओके, सो जन सन खनां संजलोः, झन् धातुः सन् धातुः खन् धातुः इत्येषां धातूनां नकारस्य स्थाने आकारादेशः भवति झलादि सन् प्रत्यये परे अपि च अथवा झलादि कित्नित् प्रत्यये परे च. अत्र जन् सन् खन् इति धातुत्रयमेव, तस्य नकारस्य आकारादेशः भवति, तर्हि जा सा अथवा का इति भवति. झलादि सन् इति किं, तत्र इडागमे कृते प्रत्ययस्य अजादित्वं कदाचित् भवति, तर्हि सन् इति सर्वदा झलेव अस्ति, परन्तु इडागमः कृते इ इति पूर्वं भवति, तर्हि यत्र इडागमः न भवति तदेव तत्रैव उदाहरणं द्रष्टुं शक्नुमः वयम्. अजादित्वात् अत्र नकारः आदेशः न इष्यते. कित् इति किं, पुनः कित् प्रत्ययः, अत्र तव्यद् इति कित् प्रत्ययः नास्ति, तर्हि जनितव्य इति तत्र उदाहरणं. झलादिः इति किं, अपि च अत्र जलादिः तत्र इडागमः कुर्मः चेत् तत्र इकारः आदौ भवति, तर्हि अजादिः भवति, तर्हि वयं किमपि इडागम यत्र इडागमः भवति तत् उदाहर्तुं शक्नुमः वयं जनित्वा. उत्तमं, सम्यक् रूपेण लिखितानि. So all three volunteers today had written some really nice answers. Very little editing was required in these papers. So thank you very much. We'll go back to the 84, but there is one question that somebody has asked. I actually wanted to spend a few minutes on that. So I don't, let me read the question. So is samsthita wrong with vakara instead of anuswara? So instead of saying samsthita, can we write samsthita like this? So it's definitely not correct to write what is written over here, samsthita. You should only write samsthita because the ma of the upasarga first becomes anuswara by monuswaraha, and after that there is no way that ma can come back. So samsthita atra anuswaraha eva bhavet. But now this actually reminds me of some point that I always wanted to discuss. I think I've discussed it in one or two classes at some point in time, but it's good to have a revision. So basically this issue of converting the ma to anuswara and not converting ma to anuswara. So what does the grammar say about it? The grammar says that if there is a samhita, then you can do the sandhi. If there is no samhita, then it is okay to keep the ma as it is. So if you just say phalam and then say that there is no samhita and then say patati, this is perfectly fine. If you say there is a samhita, then phalam ma must become anuswara. And not just that, because it is a samhita, you can probably write it like this, but not just that, once there is a samhita, you can have monuswara and you can have anuswarasya yai parasavarana also. So you can get back that anuswara to ma in a second step by doing the parasavarana.
to bring phalam patati. So that samsthita question reminds me of this, that anuswara can become ma to become phalam patati like this, or just saying phalam patati is also acceptable, saying phalam patati is also acceptable. I actually prefer all the PPTs, all the write-ups that I do, I actually prefer this because there is a common pattern. I mean, you don't do any other sandhis. So for example, you say idagamaha bhavati. So in idagamaha and bhavati, we don't do sandhi and we don't say idagamo bhavati. So if you're not doing the sandhi over here, this implicitly means that there is no samhita. There is a little bit of gap, or there is some separation between the words idagama and bhavati. So why not follow the same rule for phalam patati? So I have kept a habit of keep following the same rule everywhere, that between the words there is no samhita. Between the words there is a gap. Now, purely by the writing, it is not possible to show whether it is a gap or not. So just some convention has been followed. I also want to make it very clear that if you look at any manuscript or if you look at any written material in Sanskrit, a lot of stuff has already been written and available through the manuscript. You do not see sentences written without samhita. So you will very rarely see things like idagamaha bhavati where people have broken down the words. Invariably, the only practice that you see in the manuscripts is to write sentence fully with the sandhi. So they will always say idagamo bhavati. Not just that, they will not give a space between idagamo and bhavati. So for example, a typical statement in the manuscript looks like this: tatra nityam idagamo bhavati. And then you have to understand that tatra, little break is there, nityam, little break is there, idagamo, little break is there, idagamaha bhavati iti asti. So if you ask me that is my style following any particular manuscript or not, no, it is in fact completely against all manuscripts. But then the trade-offs in the period of manuscripts were different. Space was a very important real estate. They used to write on those leaves and papers with a typical ink and all that. So saving space every now and then was the crucial real estate, and therefore this was the style that was followed. This has nothing to do with grammar. Grammar does not tell you anything about the writing mechanisms. It does not tell you anything about the space, font, bold, italic. It does not tell you anything like that. All that it tells you is the concept of samhita. If there is a samhita, then you should say phalam patati. If there is no samhita, then you should say phalam with a minor pause, ardhamatra kalika and patati. That's it. That's the grammar says. So all these writing styles are okay. You don't see these kind of writing styles anywhere in the manuscript, this or idagamaha bhavati, that kind of style. But that doesn't mean it is wrong. There are some scholars, there are some experts who believe that because manuscripts have been written in that particular fashion, we should always continue writing exactly in the same fashion. Typically, this is the style in which they teach in the Gurukulas, or the people who have been born up in the Gurukula, brought up in the Gurukula style. They will outrightly reject this kind of writing. They will say this kind of writing is wrong. That's completely a personal opinion, or that's completely an opinion of the stream. Grammar does not dictate correctness or wrongness of any of these things. Whether you want to write like this, which is basically a modernized style. So for example, if you see Samskrita Bharati books, they're all written like this. Or whether you want to write like this using what the manuscript style is completely up to you. In fact, in today's world, if you keep on writing like this, it will probably be more confusing for people. So I always wanted to bring out this point. Thank you. Somebody asked the question of this Makara and Anuswara, and I could speak all these. There is one more question, and it's a very good question. So the question says, while writing the prakriya, the first step should always be krud vritti. In questions, is it not compulsory to write the krud vritti as the first step? Yes, it is always compulsory to write the first step as the krud vritti. The only reason is because the roop has already been given. You can start with shasa plus ta. I mean, typically you start with the left hand side and go to the right hand side. So it was okay to write, start with shasa plus ta. And because it is all being nishtha, the krud vritti was trivial.
you take the whatever karmani form and you say iti. So gamyate iti, pathyate iti, drishyate iti. So all these will be exactly identical krudvrittis. So in these homeworks, I did not pay much strict attention towards whether krudvritti should be written or not. But you are 100% correct. Prakriya must start with krudvritti. In exam, Prakriya will have to start with krudvritti. Gacchamaha agrimam karapatram. Next homework 84th. Again, Satish Kothariji, I will unmute you. Give me 1 minute. Namaste. नमस्ते. प्रारभताम्. प्रथमः प्रश्नः अस्ति एकवाक्येन अथवा वाक्यद्वयेन उत्तराणि लिखत. स्था धातोः अङ्गस्य क्त प्रत्ययपरे इकारादेशः केन सूत्रेण भवति? द्यति स्यति मास्थाम् मित्ति किति इति सूत्रेण स्था धातोः इकारः भवति. अनन्तरं द्वितीयः प्रश्नः अस्ति धा धातोः हि इति आदेशः सर्वादेशः कथं? हि इति ह प्लस् इ वर्णद्वयमस्ति. तेन अनेकांशित सर्वस्य इति सूत्रेण धा धातोः सर्वादेशः भवति. अनन्तरं ध दथ् इत्यस्मिन् आदेशे थकारः इत् संज्ञकः किमर्थं न इत्युक्ते यदि हलन्त्यम् इति प्रयुज्य एतस्य इत् वर्णः क्रियते चेत् तस्य लोपः भवितुमर्हति, परन्तु तस्य प्रयोजनं नास्ति. इत् वर्णानां here I'll change back to English. I always say that it varnas are like the instructions on the packing of an item that we buy in the market. That instructions are given that use before this date and all that, and that kind of thing. But the main product does not have any that instruction. It is written only on the wrapper or the packing. So that kind of thing, it varnas convey some meaning during the prakriya. Their message is to be used during the prakriya. Here that thakarasya kimapi prayojanam nasti, atah asya it संज्ञा नास्ति. प्रयोजना भवात् इति मया लिखितमस्ति. Somebody told me a very similar, like what you packaging analogy. Somebody told a very similar analogy a few days ago. They said again, it has to be taken with a pinch of salt. So they said an it letter is like the outside cover of a fruit. For example, banana. There is an outside cover. You peel it off, you throw it away, and you eat it. But for some fruits, for example, say apple or whatever, many times you eat that outside cover also. So when you eat that outside cover, it is not to be called it's samyak because there is no prayojan of throwing it out. But so like banana, you throw it out, so it will be called it's samyak. So take this example with a pinch of salt, but it fits in this particular context. So in datha, it is like a full fruit, like apple, which you can eat. Whereas in cases, there will be an it's samyaka letter which has to be thrown out like a peel, of banana. So okay. Yeah, nowadays you have to peel the apple also for the fear of pesticides. Okay. Satyam. Okay. अस्तु. प्र प्लस् त प्लस् त प्लस् त इत्यत्र कस्य तकारस्य केन सूत्रेण लोपः भवति? द्वितीयस्य तकारस्य झरो झरि सवर्णे इत्यनेन लोपः भवति. झरि सवर्णे requires hal in the beginning, a jhara in the middle, and a savarna jhara in the end. So it cannot be any random jhara. As soon as you have a takara, the only savarnas of takara are ta, tha, da, dha, na. Out of them, the jhar pratyahara will not include the anunasikas. So it is ta, tha, da, dha. So any of them ta, tha, da, dha will be available over here. Is the middle ta which goes away. Agree. दैप् धातोः घु संज्ञा किमर्थं न क्रियते? दैप् शोधने इति धातो, I mean, assume that we take घु संज्ञा, then दैप् अत्यस्य आदेश उपदेशे अशिति इत्यनेन दा भवति. then दो दद्घो इत्यनेन दत्थ प्लस त, then दत्त खरीचे इत्यनेन एतत् अनिष्टं रूपं सिद्ध्येत. इष्टं रूपं तु अस्ति दात इति. This is one reason which in the nishtha prakriya
अनन्तरं अन्यदेकं कारणं मया दृष्टं व्याख्याने लुङ्लकारस्य रूपसिद्धौ गाति स्था घूपा भूभ्यः सिच परस्मैपदेषु इत्यनेन सिच् प्रत्ययस्य लोपे कृते अदात् इति अनिष्टं रूपं जायेत। इष्टं रूपं तु अस्ति अदासीत् इति। अतः अत्र दैप धातोः घुः संज्ञा नैव क्रियते। तथा मा भूत्, that kind of thing should not happen. That is why घुः संज्ञा विधायके सूत्रे अदाप् इति निर्देशः कृतः अस्ति महर्षिणा. Samyak. Agree. So this was actually 1 or 2 lines, but that's okay to have a little elaborate specifically. You compensated by writing 1 word answers here, so I didn't say anything. So, Oh. agree. अस्तु. तत्र अल्पाक्षरार्थम् अग्रे गच्छामः. दो दद्घो इत्यत्र थकारस्य दकारः कथं भवति? दो दत् घो इत्यत्र दद्घो झलां जश् झषि इत्यनेन बहु सरलमस्ति. जष्ट्वं भवति थकारस्य. उत्तमम्. अग्रे. अनन्तरम् अवदत्तं शब्दस्य विषये अनुपसर्गः एते अवादय इत्यस्य कः अर्थः? अत्र अव प्लस् दा प्लस् त इत्यत्र दा धातोः उपसर्गरूपेण अवशब्दः स्वीक्रियते चेत् अच उपसर्गात्तः इत्यनेन दा इत्यस्य तकारः आदेशः भूत्वा अवत्त इति रूपं सिद्ध्यति. परन्तु अवदत्त इत्यपि रूपं भाषायाम् अस्ति. I mean, not only avatta but avadatta also. So that it can be derived by nipatana, but Kashikakara says that is not necessary. कस्याचित् अन्यायाः क्रियायाः उपसर्गरूपेण अवशब्दं स्वीकृत्य तद्धातोः क्तान्तरूपं साधयित्वा तदनन्तरं दत्त इत्यनेन सह तद्रूपं समस्यते चेत् मध्यमपदलोपिना समासेन अवदत्त इति रूपं साधयितुं शक्नोति. This is a weird this one, but Kashikakara has given that this one. अस्यां प्रक्रियायाम् अच उपसर्गात्ता इत्यस्य अवसरः एव न भवति, because that निष्ठा प्रत्यय is going, I mean our upasarga is going with some other dhatu. He has given the example like ava plus gama and then put da dhatu, so that somehow doesn't this one, but still it is there. So एतेनैव प्रकारेण अव वि सु अनु नि इति सर्वे धातो सर्वे उपसर्गाः दा धातोः कृते अनुपसर्गः इति वक्तुं शक्यते. किमित्युक्ते they are being used with some other dhatu and not for da dhatu. That is the only weird explanation given by Kashikakara. उत्तमं. So उपसर्गाः इति संज्ञा केवलं धातूनां क्रियायाः योगे एव भवति. प्रादयः उपसर्गाः क्रियायोगे इत्येव सूत्रम्. So he inserts another dhatu and says let these be upasargas for that dhatu. Agree. And then that dhatu is being brought only to justify something, then you kick him out. Then you kick it. Then you do a madhyamapadalopi samas and you get it out. Yes. It's like a weird way to justify the prayogas, but that's most of a lot of things in Vyakarana is like that only. So agree. Adyati sati masthamiti kitti sutram kasya kasya apvada rupena vidhyate. There are two apvadas. One is घूमा स्थागा पा जहाति साम हलि इत्यत्र विद्यमानयोः स्थामा धात्वोः विषये एषः अपवादः अस्ति. अनन्तरं दो दद्घो इत्यत्र निर्दिष्टस्य दो अवखण्डने धातोः कृते एषः अपवादः अस्ति. So there are two instances from two different sutras, and this apvada is common to both of them. Agree. Sudhita tatra sudhita ityatra ka veda. Here let me make clear that the first sudhit I derived myself, but the next dirgha sudhita I got confused, so Nilesh Mohdaya guided me, so that is proper this one. So I want to acknowledge his help
So first Sudit Dirgha, sorry, Rasva Sudit Su plus Dha plus Ta atra Ghumastha Gapa Jahati Samhali इत्यस्य अपवादरूपेण दधातेर् हि इति प्राप्ते तस्यापि अपवादित्वेन केवलं छन्दसः विषये सुदीत वसुदीत नेमदीत एते धातोः इत्वं तथा प्रत्ययस्य इडागमं निपात्य एतद्रूपं सिद्ध्यति केवलं छन्दसां छन्दविषये एव वेदेषु। द्वितीयः सुधीत तत्र सु प्लस् धेट् पाने धातु सु प्लस् धेट् प्लस् त अत्र घूमास्था गापा जाति संहलि इत्यनेन धेट् ईत् आदेशे प्राप्ते एतद्रूपं सिद्ध्यति सुधीत्। Antima. So धेट् धातु dha dhatu will become he, the dhate he, whereas dhet dhatu, that's the only dhatu of the ghu samnya. I mean, out of all the ghu samnyaka dhatus, the only dhatu for which this ghu is actually used in the nishtha prakriya for bhumastaga pajhati samhali is dhet dhatu. Dhet becomes eeta and supa sudhi. Antimam. नेमधीत् इत्यत्र इडागमो वा निपात्यते इति काशिकाकारः वदति इडागमे कृते धा इत्यस्य आकारस्य लोपः कथं भवेत्। सो नेम प्लस धा अत्र इडागमे कृते नेम प्लस धा प्लस ई प्लस त इति प्राप्ते आतो लोप इति च इत्यनेन धा इत्यस्य आकारस्य लोपः भवति तथा च नेमधीत् इति रूपं सिद्ध्यति। दैट आतो लोप इति इज quite common. I mean, many dhatus use that this one. Agree. The next one. Yeah. सर्वेषां घुसौद्यक धातूनां क्त प्रत्ययन्त रूपाणि ससूत्रं साधयेत. I have given here first is dan dane. So atra मुख्यं सूत्रम् So let me make this clear again. Somebody was pointing earlier. Okay for now, but we should have the कृद्वृत्ति. Exactly. Sorry, we should have the krudvriti. It will be diyate or and so on. So you don't have to talk it right now, but we at least remember in the exam, all of us, that we should be having the krudvriti. Okay. So अत्र मुख्यं सूत्रम् अस्ति दो दद्घो तन दत् आदेशः भूत्वा खरि इत्यनेन दत्तरूपं सिद्ध्यति। तदनन्तरं देङ् रक्षणे इत्यत्र प्रथमं देङ् देङ् इत्यस्य आदेश उपदेशे अशिति इत्यनेन दा भवति। अनन्तरम् अग्रे गत्वा पुनः दो दद्घोः इत्यनेन धत् आदेशः आदेशः अस्ति दत् अनन्तरं तस्य खरि इत्यनेन दत्तरूपं सिद्ध्यति। Next, most of these prakriyas are identical only. Anyway, next. Yeah. So same thing here. Dudai earlier dane same prakriya. Do dadgho iti mukhya sutram asti tavadev. Here there is a difference. Do avakhandane atra dyati syati मास्थाम इति कित्ति इति एतेन दा इत्यस्य इत आदेशः भवति। अलोन्त्यस्य इत्यनेन आकारस्य एव आदेशः भवति। द प्लस ई प्लस त दित् इति रूपं सिद्ध्यति। दुधाय धारण पोषणयोः अत्र मुख्य सूत्रमस्ति दधातर ही. So dha becomes he, and as explained earlier is a अनेकाश्चित् सर्वस्य सर्वादेशः भवति तेन हित इति रूपं प्राप्यते. धेट् पाने. So again here घूमास्था गापा जहाति संहलि इत्यनेन ईत् आदेशः तस्य अलोन्त्यस्य इत्यनेन आकारस्य दीर्घ इकारः भवति धीत इति धीत रूपं सिद्ध्यति. Very nice. Thank you very much. So that completes our 4 homeworks. There is one question. I can take it up. The question is, can you quickly revise or explain once again what is ghu samnya?
So most of you will hopefully know it, but I'll just quickly mention there is a sutram called Dada Ghadap in 1.1.20. You can take a look at that sutram. This sutra gives a ghu samnya for 6 different dhatus. 4 of them are dana, denga, dudha, and do, and 2 of them are dudha and dhet. What is the criteria? The criteria is that a dap. So any dhatu which does not look like a dap and it is dakaradi or dhakaradi, that is the one that, or not necessarily dakaradi, darupa and dharupa. So any dhatu that looks like a da, actually we can go to the sutram and I can read the stuff that I have myself written. So look at this. Darupaha dhatavaha means yesham dhatunam prakriyayam kutrachit da iti parivartanam bhavati. So for example, da pa, when you get rid of pa, it is da. Dai pa, when you get rid of pa, it is dai, and then adecha upadesha shruti will make a da. Dudaya will be da, dana will be da, do will be da, deng will be da. So these 6 dhatus are darupa, out of which the sutra says a dap. Look at the vigraha, a dap. So dap has to be removed. So this okay, and this daip, which then becomes dap, goes away. So you get rid of these 2, remaining 4 ones. So dap tatha daip eto varjayitva, the remaining 4 will be called ghu. That is darupa. Then you have dharupa. Yesham dhatunam prakriyayam kutrachit dha iti parivartanam bhavati te dharupaha. There are only 2 such dhatus, dudha and dhet. Both of them become ghu. So the total of 4 in the previous bucket, 2 in the next bucket, a total of 6 dhatus in Ashtadhyayi are called the ghu samnyaka dhatus. So then I have written a prayojanam also. So for example, one possible prayojanam is say ghu samnyaka da dhatoho do dad ghoho iti dad or datha, whatever adeshaha. I have also given the list of all sutras where the ghu samnya is used, and I have given the prayojanam of a dap present in the sutram, which Mahoday explained it in today's class. So you can take a look at this particular sutrartha, and if something is not clear, you can definitely write back. So ityalam samapayamaha. I think we finished 4, so good speed. We finished 4 of them. So agrima saptahe niyamita rupena kaksha dvayam bhavishyati. I know next week, I think there is year end, I think 31st, I don't know, maybe 1st, but we will not take vacations because I am badly running behind schedule, and new year should be started with good things. So good thing is to do Vyakaranam. So we will continue, we'll definitely do Vyakaranam next week. So next week, there will be regular sessions on Thursday and Friday. If you are unable to attend for some reason, please catch up as soon as possible. Next week, we will officially conclude the discussion of the Tripadi Prakriya. And the week after that, we will take a look at some Vishishta Dhatus for which the Nishtha Prakriya has some weird, deviations from the normal path. So we needed 2 full weeks for completing Nishtha. The next week will be entirely Tripadi, the remaining part, and the week after that will be some other bits and pieces of the Nishtha Prakriya. So that's it. Samapayamaha. Ashtadhye Jaganmata yasya chittat samuttita vedanam upakaraye tasmai paninaye namaha shabda brahma samaradhya kritavanyo vilakshanam sarvascharymidam shastram tasmai paninaye namaha yena dhautagirah pumsam vimalaish shabdavarikhihi tamashadnyanajam bhinnam tasmai paninaye namaha.